Takulandirani pano pa Malawi Live Today. UTM Dr. Daliso Kabambe pa 16 pano. Dr. Daliso Kabambe pa 16 pano. Inundine. A president atwali megezeka atakunyadilani kwambiri kubwera kuno ku Mulanje West. Inuyo a president tikuyamikireni chifukwa cha ntchito zimene mwakhala mukugwira. Kuyambira 2005 mmene mwakhala mukugwira ngati budget director ndi late Dr. Professor Bingwa Mutharika mzimu wake use mumtendere. Munatikonzera nsewu wochokera kwa Nkando 1 km each and every trading center. Mapita off-road, 1 km off-road when you were budget director. And may God bless you for that. Komanso nthawi imene Professor Bingwa Mutharika ali president zimwe use mumtendere ndamene munabweretsa chakudya m'Malawi muno. Tikanena kuti dziko likuyenda bwino, timang'anira zinthu folo. Chuma chiziyenda bwino, pakhalanso ma investors amene mabwera nabweretsa chitukuko ku Malawi kunoyenera. Komanso akhale ndi discipline yonongera ndalama m'Malawi muno. Komanso aone kuti azale zakudya zokuti Malawi azidya azikhuta. Nthawi imene tinalandira trophy yokuti m'Malawi muno tikuchita bwino, tikukhala ndi chakudya chathu ife ya Malawi. Inali nthawi imene munali budget director pansi pa usogoleri wa Bingwa Mutharika mzimu wake use mumtendere. Ndipo zonse zimene zimayenda m'Malawi muno zimayenda m'Malawi muno chifukwa cha ntchito zanu ndi nzeru zanu zimene mmapanga. Komanso zitukuko zimene zinabwera m'Malawi muno kumangidwa kwa parliament amene munapangisa kuti parliament ibwere m'Malawi muno munali chifukwa munasankha investor wabwino amene anali ma China amene munasiya abale ena amene timayenda nawo kuti awasatithandiza. Asogoleri ngakhale ku Malawi muno ngakhale m'mamizi muno umacheza ndi wina wache okubweretsa njala ndi kubweretsa nkhunguni pa nyumba umamuuza kuti tiyeni uyu abwerera azitani azipita. Inu ya president munasankha abale oyenerera amene amabwera m'Malawi muno obweretsa zitukuko zochuluka. Mmodzi mwa iwo mmene munali budget director munugwira ntchito ndi Bingwa Mutharika mzimu wake use mumtendere ndamene munauza president kuti tiye ndikatenga China zigwira nawo ntchito. Ndipo China anatibweresera parliament komanso anatibweresera misewu imene yazungulira ku parliament kuti ma MP akamapita ku parliament aziyenda misewu yabwino. Lero ena ndi imene akuinyadira chimodzimodzi munthu umanyadire mimba isali yako kumakwatira munthu wa mimba kale uzanamiza anthu kuti awa mimba indiyanga mimba indiyanga. Chitukuko chimene chija munabweretsa ndinuyo ndiye chifukwa chake munabweretsanso ulimi. Makupu amene anthu amalandira ndi kumakolola nthawi ya Bingu kunali chakudya kuno amene mapangisa kuti ukhale chakudya m'Malawi muno ndikulangiza ngati budget director Bingwa Mutharika munali inuyo. Tikuyamikireni kwambiri. Misewu imene munatibweresera kuno anakhala kuti ntchito imene anthu anakugwiritsa ntchito ndikupitirira pano kuno kuti asintha. N'chifukwa chake ife UTM tena kuti m'Malawi muno tisamangotenga anthu amamanga zimbuzi ndikuti atha kumanga nyumba ya sanja iya kapena kumanga nyumba ya upstairs. Munthu amanga chimuza ngamange nyumba ya upstairs. Ndenda kupemphani inu bwana kuti pamene pa 16 pano ife tikuvoterani inuyo misewu wathu munatipangira uja lelolo ni magwero okhaokha tifuna mene uja mali uchokere kwa Nkando kafike ku Mulomba which is only 42 kilometers. Tifuna inuyo bwana pamene mutenga mpando pa 16 September pano mutichosera nsewu amene wachoka ku PIM wagomera pa PIM pampa jamene atipangira Bingwa Mutharika muli budget director umene ukafika kwa Chimbalanga chifukwa cholinga chanu chinali nsewu maloja ukapitira fika kwa Chimbalanga kuchoka pa PIM ukafika kwa Chimbalanga is less than 42 kilometers. Mukatipangira nsewu watala maloja ngakhala alimi kuno akhala ndi ndalama m'matumba chifukwa zipanga ma business amene aziyenda bwino popanda vuto lina lilonse. Katutambula kamene amapeza anthu amapanga mabusiness amaungu, mabusiness a nkhuku, mabusiness a tomato koseko amalima tomato koma kulephera ngovundira munda chifukwa misewu sili bwino. Tikupemphani a president kuti pamene mutenga boma pa 16 September pano azimayi apange mabusiness, azibambo apange mabusiness, achinyamata apange mabusiness chifukwa cholinga chanu nchona kuti anthu akhale odalira paokha kuti nkhani imene amanena ona bonjawala yomalengeza zolengeza azibambo ambiri amathawa m'manyumba kumapita kumabawo chifukwa cha zolengeza chifukwa alibe zoziyeneneza zawo. Tifune mavuto amene watani athe. Your Excellency tikufunani inuyo chifukwa inuyo ndi amene muli mwini wache amene mungakonze chuma m'Malawi muno.
amene timagula sopo ochipa mumapangisa ndinu chifukwa muona kuti chuma chikuyenda bwanji. Amene mumapangisa kuti tigule mafuta ophikira mochipa munali inuyo ngati budget director. Amene mumapangisa kuti chuma chizizungulira m'matumba mwathu munali inuyo ngati budget director. Ndipo kuchoka pamenepo zinthu zimayenda bwino, kena patabwera ena aja zinaipa. Kena patabwera so professor inu munali reserve bank bank manager. Reserve bank manager amene muonesa kuti chuma chizichita bwino. Mutangochoka inu panopa tingopyerera manyumba mutingoyaka palibe china chilichonse. Lelolo anthu mukana nyamula mbale izo chimene chifunayo sichina takwanza ni mbale mwamba chimene akufunayo ni isima basi. Alinawo mbale zawo mazipande zina ana Malawi wao alinawo koma sima ikusowa sikupezeka. Mmene timajera kale ni muli budget director muli reserve bank manager zimayo sizi kuchitika anthu angogona kumimba kulibeke na kalikonse. Kuti muziwe kuti njala kumalawi kuno bwana iliko ine ntaendera madera munenda nkhale muchipatala mwezi uno palibe wina lesa amene ali ni mwana kunokolo wa manja bulibe. Chifukwa anthu sakutani anthu sakudya. Timakupemphani bwana tithandizeni mafuta amene tili nawo. Ndiye inu a president munandiuza kuti kweni uyang'anire kuchokera Mulanje ndi Palombe kuti muzioni chipani cha UTM chili bwino tionene makandidate amene tili nawo. Poyamba makandidate analipo koma mmene zakwera kumwera kuno si mmene zinalilipo yamba. Ndiponso makunoko makandidate alipo ena amene akuti ine ndiyimira independent ena ngozo kuti ayimire independent kuti akuziwira kuti uyakuyimira independent kumwera kuno amene siwa kumwera kuno wangonamizidwa kuti ukayimire kumeneko koma unamizira kuti ndiye wachani wa independent. Koma UTM wose abwera chifukwa kuziwa kuti chikhulupiriro cha Malawi chiyembekezo cha Malawi ndi inuyo a president athu Dr. Daliso Kabambe. Your Excellency ife tithokoze kumwamba kuti Mulungu chitankomera kumutenga Dr. South Chilimanzimu aja use mutendere. Lelolo Dr. South manamu ali ndi zaka 51. Lelo Mulungu anakuti kodi inuyo muzilira mnimuyang'ana ine bambo wanu. Ndikupasani mwana wina amene angakuthandizeni ku Malawi. Atipasa Dr. Daliso Kabambe of the same age. Nyamata asogoleri. Nyamata wanu uyu amene akupathandizeni mafuta wanu kuno. Simungatenge munthu amene dongosolo la chinyamata sakuliziwa kuti akakhale president akuthandizani. Ena atha kumaitana la nyamata bwerani tizicheza pano ninkhani zaka zingokukambirani nthano. Pana amangona pa tilitose ali muziti tilitose. Tilitose zakale koma wawa chinyamata kuthandizani chuma chiyende bwino mupange bwanji. Tiupaseni ma business mupite makhale ni maphunziro akulu posaida papa munali kuchansa college kwauza nyamata kuti kodi chuma mukachiyendese bwanji. Anyamata amene akwafuna amene angayendesa dziko lino ndino amene mukuziwa chuma cha dziko la Malawi. Osaziona kuti tiziona kuti kodi Luka 7 akuti chani nkhani ya Luka timakamba za masoso a Ambuye Yesu tikachoka pamene tizibwera masiku amene akubwera koma nkhani ya chuma amene angatikambire nkhani ya chuma ndi Dr. Daliso Kabambe. Ena amene azitiuza za Ezara za 2 Chronicles 2:2 chapter chani angotiuza za kuti tisiye machimo siti kwa siaso tikwatani kale tikwapanga. Koma Malawi panapa tikufuna kuti ndalama zipezeka mujani mthumba. Tikufuna ndalama zipezeke mthumba chakudya chizipezeka ainake ndi inuyo president. Ambiri amene timavota kamozi koma timavutika zaka zingati? Timavota kamozi koma timavutika zaka zingati? Changa chinawolera pachani? Pachilolo. Asogoleri tisamangane poti munthu wavala chakuti muyangane munthu amene angakuthandize ninu. Muyangane munthu amene angakuthandize ninu. Ifeyo titakupemphani kuti mutivotere munavotera zina mwaziona nokha malo mabweresa zitukuko amangopasa mimba aja anathu manyumbamo basi. Ndiye panopa musinthiretu zomatenga anthu amene safuna anthu kuti atukuke sakuthandizani. Ndiye timavota kamozi koma timavutika zaka zingati? 5. Agogo acho alemekezeka amulakata amene anakutumiza natiye kuti mwayimirire tikuthokozeni kwambiri. Agogo athu achafikana. Agulupu athu achafikana takunyadirani kwambiri kuzera kwa inu agogo achafikana mukathokozere kwa agogo chifukwa cholandira nsonkhano. Kuzeranso kwa inu muthokozere magulupu onse angumela ajuma komanso Mr. Speaker alipopa ndi Mr. Speaker konkuno bwana ainaje ya group adela lino a group amanyumba amene timati ni Mr. Speaker chifukwa kafuna unena chizungu ndi alibe tukolo.
tikunyadire na mwawihe komanso amulunguzi ankando magrupu ose komanso akhwalala amuhiyo katasi komanso achimbalanga takunyadirani kwambiri chifukwa chofika pa nsonkhano pano ndi mafumu anu onse amene mwabwera pano. Mwananu ndine MP wanu wadera lino ndine ma MP amene mutavotere ku Mulanje kuno takuoneserani makansalaso amene muvotere ku Mulanje kuno takuoneserani chipani chimene anthu akuchiyembekezera ndi cha UTM. Ena aja ataona foja wake kuti munalibe magadi mwina moso ataona foja wao kuti munalibe mwina motaonaso kuti fertilizer wao nalodula mtengo komanso fertilizer usinagule nawo mwina moso ataona kuti amatigulisa chimanga chodula ma 150,000 tisiti nkukolola umene so siti makolola chimanga chawo timatikazala munda amangomena moni mauzu chimanga osamera. Lero chipani chimene anthu sanachione kuti chimagwira ntchito bwanji ndi chipani cha UTM. Ndipo president wache amene simunamone ntchito zake ndi mnyamata wanu Dr. Daliso Kabambe ali apa pa 16 pano tonse tikapereke vote. Your Excellency, may God bless you, and we are crossing fingers for the day to come, the 16th September, where you are going to be the president of this Republic of Malawi. May God bless you. Ngakale ena akukhalireni pasi chotani imakhala sanje palibe munthu amene amaponya muntengo mmene mulibe mango. Ngakale ena kunene ni chotani imakhala sanje aziwaona kuti chipani chimene chifuna kulamula Malawi muno ndi chipani cha UTM. Stay cool. The Lord is here. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Amene ndi akweni my Dr.